Kazan tahu te bukhok song shin tipra sarok ni style na di no kui ko develop mani. Pura nai thotok nukung sago no idrok bokhajak tilpara bokhajak tipra sarok ni nok tabung ni style 2010 ni style. Tabung joton sai nai thotok tipra sarok ni bisingo tipra wa joton sai highest record tabung nai thotok solitong. Yang bosta ruine watika tina bagai tilpara di id by kati di ingke tam tong bosta kebong mau alok bosta ti prasarong ni nog obong kangke ti prasarong ni para ni nog bukung para ni nog opti rong nong kangke o para rogo lider rok tam bai khaba omti rong nu gedi ba oborok ngangka tong thogu jamar ba style ya bo watika tina bagai riman si moke 2025 nog style mushroom botop hai nuka yang tisu punung paisi di mahirok sini tarong nog nang opera na totok bera baya ko bai tupa army rong ni hai da nang mung sagat da along de berma obo da nang nok te chitong tai ko bo obo tongo nang bor thu inor busa khor busa dong ani busa beri pajana bela handir hoboke eke ta sala ta khum to hom noksa kata kai bekha nor khetang mon nok ham tang malisa ga obab be o banga lang oi busa buti rang hai rok tan ko agin borok ba busa buti kabang ba abunu saran nang mon bagin nor khema khlai mali eta na khai mani eta tai khlai manan sambhav kuri khena ta tabu acha khai mani ya abun bagin tabung sarai rok gangke obo hai rok ulo tori ulo boys khawai obo haing na chi na nya kabang ma tabuk sarai thika aji de na nya salai tong tabuk time pass khayoi salsa miss khayoi rang kabang ma aji nya no kam tang nar di ulo bura khapur ko tang maya ke sarang bo mang nai ke sarkar bo umti su gerang no ke sarkar mana ne obro ka tai kun khlani kri khaba agin borok ba sugyang ta suglia na suglia tabuk tam nai nok rok sim nok nai yo tai batar manjak bata maka acha abu da kang busum 2000 ting tong nok sim mang khasu gona nok sim obo konai ratanpur bong ni para hangkangke Hare Krishna para netarong sakana na saka sapan rita gitam saka kha nong lagi te tong tang sing no kising misik tang me yang solin li as deha du ja da ya tamung deha yakung khada ba ya yar bor ma yang ba tang ma li ya khom ta tu ya tahu setang ma ya agi de tang ma melasa agi o khatang tang ma yenoro je pro su tong pro tang nar gyang agi chu jong phono phan krei tang ma ya long rang ma kari me ya ya tang jawo uri jawo ko bor thon ta khno kho tang ma ba kobong ma buile angko ব্যবসা khalaine ranga je kobong ma line khalaine gonang sainer unor khatang se go bhaing kha khela jumi ko ma bor agi ma la sha je din tu ya phayong kan nok kho tang thang tang ma da phan tong na nge di ba phan krei be tang ma ya sung acha agi si khalainer ma ka tahu de khalai malia Tahu khalai mang ya যদি সরকার মাইনা গে খাবা মা তং খা সক ক খাই acha ge tabuk tam sarkar ma tam sanam sung nong paran elakar or tong tin chanchi di tam norok sanam sung matar manjang nale ba ta ma ya khu boy 60 bosor ka jakda ka te dong kha ma ya khu acha 60 bosor ka khangke norok bata sani man kha ge norok ni nok no tuini tam sanam sung iko nok khungsa sarkar khangkai bunyo khung ayo te phunang han ka nang lai angam nok khung chano nong bumke radika khazan tahote bukhok song chini tipra sarok hingkangke teba hamiao klugruk neta rokhe sarak yang phunuk sidikisa tipra sarok ni bisingo public rok hingkangke nok kisik engreng sagori kring bati bogoi ma sarak tebo income kring klugruk ngene phaimani chini tipra san bisingo nukjagai phaimani kabang tongkhadabu o jagao bo ekdom khel khajigya naijagya sia nugya chugya chaya khlaimai rongni bagino netarok chongjago netarok khne snamjago borokno elakarno naithogrunai samung tuijak barja tuijak kebni nok kroi kebni batamaya kebo chugya kebo nok kaham matongya kebo norjagai tongkhe kebo satukjagai tongkhangkhe borok no nainani barjar jago borok no tui tongo barjabo
bun bagino obahai khlaino a barja rok tuijak phano khoroksa randi pi bwsai kwrwi naijak yangai tongmani gotna tini ingkangke norokni puila sagradi yak tamkhe baikha norokni yak do baijak ani yak hungke kalainya yak prikaisleunya kalainya yak bayu busuk balokha paranyo pasbo sosolom kakana acha ingke norokni tei batarok maya ni khano tam bahai bataro maya tai ko netarong sunga kai banung batada rimanza jana no angle honi ko kalai chong zakha hani hanga kan je amte rok sak sang nai mano a hai rok se bong ne ko poros no rok sina am hai rok se hanu borong ni ro ga jomarok ru khanu riya kho ayang ko nyabarung bini ro netrong yago ano khlai re di nei ne kagos rok jomar ru riya se nu ga ba borok rishmaya nu ga ba bong no jamar mar liyata norok ni ration card bara maro ren maro marok le busuk jora dei pumahai abo hungka ni bosai thei nai cancer rogi manja ki nai ko ration card mar khata ko 10,000 khayei punyo hungka ration card se ma ge jaka kono mairo no bo malia kono bolia eko hanyo ni poni khamasia man yang tong za khata ration card uthobe me khona busuk ration card busuk mar mani 10,000 khayei busuk balok khana ration card ni mar masaya balok kha poranyo eko 2-3 বছর চলো কাখনা ka khazan tahol te bukhok sang nuktuti nuk yakhe tongnai khanatati khana yakhe tongnai obahai netarok khana ditabu yak kbai busai cancer ngai thimani ration card barar mani o ration card ni marum puntu masaya kabong man netarok nga ka no kaham dalan kaham gari gura tuinai sabai nengbaya dires kaham sumbaya omro ke samni daikto onno kisik ma tongmarok kabang ma bati bogi ma samarok khel khaji yang tongmarok ration maru masa yang tongmarok inke irega thanga tangna thangai mana ma khaijak mar om sami daikto norok ni rega nunggo thangai mana khaijak mani abo kisa saiknar di rega thangai bo nung tangse teisi mali yani ya khamya nung tangkai tangnai a he rong jok ang khai ba tam khai la sa jana nei thang jo norok ni yak bai bagai ne norok mana khaijak ta na ya ka bai nung tang mana khaijak saiknar nung tangkai tangnai hai hna no nung tang tei maya tangkai tangnai nung tang tei maya ang tangkai sa jana hnu yak norok ni kisa derajak bagai norok no mana khaijak ta na khaijago inke norok no tangi semai yang ko sarkar theka consider khlaine hamia chai rok no consider khlaine account rang dai roano nang tangna nangi woni mane apti rok sasa saya wa he rok sidan ya no riya na riya acha mana bole khayo khlai bole rimeya ke norok ni nok sanmani hingkang ke tamo boma hai nok hingkang ke ani nok hingkang no kisin misik tong ma kha ko jotono bebang kepala mamang tai sago thoprubo sago tirok okrok kalai bai nyai thokrai kurui hingka tai buile nok ma bayo nok khungja sapna na roja khitam nei rok sangkai bo maya kuno sarkar phano sana saijo se khailiya buile man bayo tin nok rok abo bang maya khazan ta hutai bukho sama hanur bagin no juiche angbo nung side pakke ton khangke abon bagan tiprasar kologo nijin yak ni borna nangya nijin pocket ni borna nangya nijin rubber bagan bo phalir na nangya nijin bike bo phalir na nangya bangma netaro kabangma niji sing namani nogo nijin bagan hok mani nijin nok man mani nijin pukhri tan mani nijin kheto tan nyamani abai khlai nogo gangke borok ni gangke nijin nok ni sirena nangya ke tam gudile side pack ni ani nene bono khe bat khlai ton ba bini kagos no ri rohor dita ni rohor ma heke no nakarang san garang nakarang san di heda hangja abo heke rnai ta rang nakarang laisuna ni rang rdi thanga phanin rang rdi ke sung rnai ta oma heke la ki sake tonja khangke bono bo sake tono gangke sable te bufro najek sinai ba tep gluk sinai nang saisung sama bai netarok simin sama bai bo dunia soliya ta pun bagi no obahari singnorok no tami bagi thumi ma phunu kangke je jaga hamya saya naije gyang tongo a jaga o al leader rok je parawo naije gyang tongo je jaga
hamia saya kebang naijigya nok kebai bata maya matangya masaya ma poria manengya tika hama nengya noka hama tongya aptu jaga hangke o hamia leader no kangke sing bad mar nai borok je sepen khlai tong te hamia pon sai tong te bong ma kiriya bunya leader ka hama basa nai bokha ka ham jodi bas oi o samno khlai angke tai khlai ne kre abon bagni norok sisadi basadi khlai di khorang tisadi mayana nisadi khlai no masena nisadi talasidi abon bagui do sing norok ni bagui tongo phunukram bagui oba haije jaga ungi tong hangke a parao leader ka hamasa nyang thung borok no bo tabu je bortomano tuiduli tongnai borok na koino musungo yak hamyani bagui jodi hayak hamya hne norok de ka manan khlai manu hangke mono ekono rang dair di ke bini job ka tong tu bo matang yang ke tamle mana khaiba bono aba hike mana ta khadi mana khaikang ke ekono rang dair di ke bini nok kring tongo ta bug norok khanaya khanaka bono rana ningtheng nok ka hamrana ningtheng gaboni jodi no bono chubana musung khang ke boni ration card mai masaya bini ration card ke bo uthogire na musung khang ke ration card mai masa siteng bini busai ken sarang se borok bialo kalai khang ke bebong ma phalu jaga jomi ma phalu borok hamjak mani naraknan musungwe hamrnan musungwe hai diba bono chubana musung khang ke bini ration card rok uthogire na musung khang ke norano contact khlai di ani phone number 6009036356 ठीक है नरक बाति सिमदा बगैसा नाय तेताम कोन खलाय देसा ang yabo hamya kun phon khaibo manzo jay ko hanya ki semisa batero bogo nyabo hati da sanai mai da paisa nai iko hakena hain bial bum to kalai tongja khata tabo bono sarana nei busai bokure thai thangjak oboti rok gangke kobangma borok ni chuba sunango chuba jangna nang abti rok yangka haisa kai meya yakbai ne basijago nokre bini ration card mairu masaya 2 বছর ka busai ken charangai marmani ta porjonto uthogmiyako boni obostha hangke tei uthogmanani abhai সম্ভব করে te sakpon masaya ngi thangmano tei uthogmanan chance kerke 10000 khub bango borok din nungko chwak phalai ne 100 200 je manman abo hati chai ki bo tauk de 100 200 rang hayasi aluk 2 kg na khangka no prai 100 taka pai thango mahai 10000 uthogmanan tei obahai সম্ভব করে khe borok ni thegeng ganga kebo uthogre na musung khangke borok ni ration mairu masa thang hnane ano phone khlaidi ani phone number 6009036356 tinin baga sung lachine jotonan hambai